Байрӕй мӕ хӕлар, нӕ эфиры программӕ Судзаг ӕвзаг, судзаг цӕмӕн ме взаг, цывзыйы хуызон судзаг кӕй у, фӕндид мӕ, фӕлӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, не взаг, ома ирон ӕвзаг, судзаг уавӕры кӕй и, судзгӕ кӕй кӕны, йӕ уавӕр бынтон хорз кӕй нӕу, уый тыххӕй. Алы алӕвӕрды, алы рауагъды дӕр исдзынӕн цавӕрдӕр хъуыстгонд ирон фыссӕг, поэты сфӕлдыстадон иуӕг, ма уый дӕнцӕгыл рӕгъмӕ хӕсдзынӕн цавӕрдӕр терминтӕ, нӕ хуымӕтӕг ирон ӕвзаджы кӕдонӕй нал пайда кӕнӕм, фӕлӕ нӕ фысджытӕ кӕдонӕй пайда кодтой, ахӕмтӕ. Абон райстон Хӕутаты Къостайы заманайы чиныг «Уӕздандзинады гуырӕнтӕ». Хӕутаты Къоста куыд хъуыстгонд хъуамӕ, афтӕ хъуыстгонд нӕу. Уӕздандзинады гуырӕнтӕ, ома ирон уӕздандзинадӕн йӕ гуырӕнтӕ кӕм сты, уый тыххӕй ныффыста чиныг, ӕмӕ ӕз ӕй мӕхӕдӕг федтон Къостайы, ӕмӕ уӕздандзинад цы у, уый уыцы зӕронд карджын лӕгыл бӕрӕг уыди, ома цӕй тыххӕй фыста, уый хорз зыдта. Ӕмӕ гӕсгӕ ацы чиныгмӕ куы фӕкомкоммӕ уай, мӕ хӕлар, уӕд хъуамӕ бакӕсай ӕмӕ тынг бадис кӕндзынӕ йӕ арф хъуыдытыл дӕр, стӕй ирондзинад куыд арф зыдта Хӕутаты Къоста, уый тыххӕй дӕр. Стӕй йе взаг дӕр у нуарджын. Зӕгъӕм, ахӕм цитатӕ. Хуыцауы сконд дун-дунейы ис ӕртӕ тыгъдадоны хӕссӕны. Заманайы фразӕ тыгъдадоны хӕссӕн дыууӕ дзырды дӕр дзы сты нӕй зӕгъӕн, мӕ сӕ хуымӕтӕг адӕймаг уайтагъддӕр бамбардзӕн, тыгъдадон маго, тыгъдадон ӕнцондӕр у бамбарын, пространственный тыгъдад, пространство ӕххӕссӕн та ӕнӕмӕнг не взаджы чи хъӕуы, ахӕм термин у ӕххӕссӕн сфера. Зӕгъӕм, уырыссагау ис ахӕм фразӕ «сфера услуг». Мӕ кӕд услуги ӕнцонӕй ратӕлмац кӕндзӕн, кӕнӕ ӕнцонӕй зӕгъдзӕн, адӕймаг, зӕгъӕм, хилдасджыты тыххӕй дзургӕйӕ кӕнӕ хӕдзармӕ чи рбацӕуынц ӕфснайынмӕ, ахӕм лӕггӕдтӕ дӕр нӕм фӕзынди, зӕгъдзӕн услуги лӕггӕдтӕ, фӕлӕ сферӕ та куыд у зын у зӕгъӕн, ӕмӕ ӕххӕссӕн хорз бӕззы. Сфера услуг лӕггӕдты ххӕссӕн. Тыгъдадон ӕххӕссӕн, пространственная сфера, диссаджы хорз дзырд у, сӕ дыууӕ дӕр хорз сты, ӕмӕ сӕ уӕлдайдӕр сфера ӕххӕссӕн тынг арӕх бахъӕуы. Райдзаст ӕнусон ӕхцонад. Ӕхцонад дӕр йӕ уидагӕй ӕхцонӕй ис бамбарын, кой цӕй тыххӕй цӕуы. Ӕхцон ома радость, цин, приятное. Ӕхцонад та, ӕвӕццӕгӕн, ноджы тынгдӕр. Фӕлӕ еще более приятное, зӕгъӕм, уырыссагау ис зӕгъӕн блаженствомӕ. Ӕхцонад дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хӕстӕгдӕр уыцы блаженствомӕ. Зӕгъӕм, ахӕм терминтӕ арӕх фӕпайда чындӕуы рекламӕйӕ исты, шоколады рекламӕйы кӕнӕ къафетты, ома мӕнӕ диссаджы хорз дын уыдзӕн, уӕд иронау чи кӕна рекламӕ, уый ацы дзырдмӕ ӕхцонадмӕ фӕкомкоммӕ уӕд, ис ӕй ратӕлмац кӕнын куыд блаженствомӕ, иумӕйагӕй та амоны цавӕрдӕр зӕрдӕмӕ цӕугӕ адӕймаджы уӕвынад. Мады зӕдмӕ кувгӕйӕ фӕкурынц сылгоймаджы цардамонд уынд ӕмӕ конд, цот кӕнынад ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ. Кӕцыдӕр рауагъды ма дзырдтон сылгоймаг сывӕрджын куы уа, уӕд ӕй куыд ис ӕндӕрхуызон схонӕн, уый тыххӕй ма сывӕрджын уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕгӕр карз ныхас у, алы хатт нӕ фидауы. Куыд у Мария та кӕнӕ куыд у Езетхан, сывӕрджын у, куыддӕр ӕгӕр хъӕбӕрӕй зӕлы. Ӕмӕ уӕд дзырдтам, ахӕм термин кӕй ис, ӕвгъӕд, йе вгъӕдыл ис. Фӕлӕ ӕвгъӕд комкоммӕ сывӕрджын нӕ амоны, фӕлӕ амоны йӕ процесс. Ма роды кӕй хонӕм уырыссагау, уый. Зӕгъӕм, роддом иронау хорз фидау ӕвгъӕддон. Ацы термин та ӕнхъӕлцау арӕх фӕдзурынц, цӕмӕй сывӕрджын ма зӕгъай, фӕлӕ йӕ куыддӕр фӕфӕлмӕндӕр кӕнай. Ис афтӕ зӕгъын, нӕ чындз ӕнхъӕлцау у, уый хуыздӕр фидауы, уый ӕгъдауджындӕр дзырд у. Фӕлӕ ам хъӕуы ӕмбарынмӕ ацы ӕнхъӕлцау комкоммӕ сывӕрджын нӕ амоны, фӕлӕ у уӕрӕхдӕр термин. Ӕнхъӕлцау ис зӕгъӕн, зӕгъӕм, адӕймаг цавӕрдӕр цаумӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй дӕр. Ӕрмӕст сылгоймӕгтимӕ баст нӕу. Йе скондӕй дӕр бӕрӕг у дыууӕ дзырды зи ӕнхъӕл ӕмӕ цау, ма цавӕрдӕр хабар. Мӕ дзы комкоммӕ ӕрмӕст ам нӕй пайда кӕнӕн, фӕлӕ ма ӕндӕр хабӕртты дӕр. Йӕ хъомыс кӕуыл цӕуы, уыдон сты арвнӕрд ӕмӕ арвы цӕф. Баццӕгтӕ. Ам Хӕуттаты Къоста йӕ чиныгы гыццылӕй зӕгъон цӕй тыххӕй ныхас кӕны, ранымадта ирон бардуӕгты. Мӕ сӕ нымайы ай ацы хъуыддӕгтӕн дзуапп дӕтты, ацы бардуаг ацы мӕ ныр дзуры Уациллайы тыххӕй. Ӕмӕ баццӕгтӕ цы амонынц? Ӕрвнӕрдмӕ ӕмбарӕм, арвы цӕф дӕр алчидӕр зоны. Баццӕгтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, у калькӕ уырыссаг осадкийы. Осадки дӕр уырыссагау ӕмӕ бынӕй цы ныббадти, уыдоны хуызӕн. Баццӕгтӕ дӕр иронау сты уыцы осадкимӕ. Иуыздыгӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ кӕмдӕр ӕгӕр комкоммӕ калькӕ уа, осадки баццӕгтӕ. Иннӕрдыгӕй та, зӕгъӕм, боныхъӕды тыххӕй куы фӕхъусӕм телеуынынады кӕнӕ радиойӕ, уӕд дзы ахӕм цавӕрдӕр иумӕйаг термин нӕ фӕфаг кӕны. Зӕгъдзысты дын уардзӕн, ӕви их уардзӕн, ӕви мит уардзӕн, фӕлӕ сӕ иумӕйаг дзырд куы хъӕуа, зӕгъӕм, цыдӕр уардзӕн, фӕлӕ цы уардзӕн, рӕстмӕ бӕрӕг нӕу, уӕд уырыссаг прогнозы зӕгъдзысты осадки, ироны та, ӕвӕццӕгӕн, нӕй ахӕм термин. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, ма ирон ӕвзаджы ноджыдӕр ма ис иу дзырд осадкийӕн, дӕлдзырӕнтӕ, дӕлдзырӕттӕ, ӕмӕ Баццӕгтӕ кӕд ӕгӕр комкоммӕ калькӕ сты, уӕд нӕ бон у афтӕ зӕгъӕм, баццӕгтӕ ма райсӕм, фӕлӕ дӕлдзырӕнтӕ райсӕм. Фӕлӕ ам хъуыддаг уый мидӕгимӕ дӕлдзырӕнтӕ дӕр иронау фыццаг амыдтой, бынӕй цы ныббады, уый, зӕгъӕм, бӕгӕныйы уӕле йӕ донджын хай баззад, бынӕй та дзы баццӕгтӕ кӕнӕ дӕлдзырӕнтӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ йӕ сурӕт карджын нӕлгоймаг, фыййауы дарӕс ӕмӕ фадыварцы ӕд лӕдзӕг. Фадыварц комкоммӕ амоны уырыссагау обувь цы у, уый. Мӕ иуыздыгӕй зӕгъӕн, цӕмӕ ма нӕ хъӕуы обувӕн. Иу дзырд зӕгъдзыстӕм хуымӕтӕгӕй дзабыртӕ ӕмӕ цӕттӕ у фадыварцы сӕрмӕ нӕ кӕцырдыгӕй хъӕуы. Фӕлӕ ам иу лыстӕг хъуыддаг ис. Дзабыртӕ комкоммӕ иумӕйагӕй обувь не сты, фӕлӕ уырыссагау чувеки кӕй хонӕм, ома фадыварцы цавӕрдӕр хицӕн хуыз сты. Мӕ фадыварц цӕмӕдӕр не взагӕй кӕй ацыди, уый тыххӕй уыцы хицӕн хуызӕй райдыдтам хонын комкоммӕ нӕхъӕн ӕмбарынад дӕр. Чувяки, ома цармӕй конд туфлигӕндтӕ. Фӕлӕ ма ис, зӕгъӕм, цырыхъхъытӕ дӕр, ис бирӕ ӕндӕрхуызон дзабырты хуызты. Мӕ цардхъом ӕвзаджы хъуамӕ бирӕ иуӕгтӕн уа иумӕйагдӕр дзырд. Хъӕдох у хъӕды, хъӕддзауты ӕмӕ хъӕды зайӕгойты бардуаг. Ам дарддӕры Хӕутаты Къостайы чиныгы дзуры бардуӕгты тыххӕй. Цавӕрдӕр къорды хорз нӕ зонӕм бардуӕгтӕй дӕр Къоста ранымадта, зӕгъӕм, хъӕдохы, галагоны, дымгӕты бардуаджы, Карчигулойы, мӕргъты бардуаджы. Мӕ хъӕдох дӕр ахӕм гыццыл рохгонд бардуӕгтӕй иу у, ӕмӕ ӕмӕ цымыдисаг уый у, ӕмӕ хъӕдох амоны цӕгатаг адӕмты ис ахӕм таурӕгъон персонаж, цӕры хъӕдты, мӕнӕ махӕн хъӕдох хъӕдтӕ куыд хъахъхъӕны, зайӕгойты, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уым дӕр ацы персонаж бӕлӕстимӕ ӕмӕ хъӕдтимӕ баст у, хуыйны Леший. Мӕ иронау та уыцы Леший хуыйны хъӕдох. Гӕнӕн ис ма раздӕр цы терминты тыххӕй дзырдтам, уый хуызон арӕх нӕ нӕ бахъӕудзӕн хъӕдохсӕр таурӕгътӕм ӕмӕ аргъӕуттӕм чи хъусы YouTube-ы заманы, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр бахъӕуы мӕ хорз дзырд у, гӕнӕн ис ма исчи фэнтези фысса иронау цӕуылнӕ. Ирон адӕм кӕй нӕ хӕрынц, уыцы цӕрӕгойты фыд фыцын кӕнӕ сурын. Ам бардуӕгты Хӕутаты Къоста рахызт ирон фынджывӕрдмӕ мӕ дзуры бӕрӕгбойнон кувӕггаг фынджы цы мбӕлы мӕ цы не мбӕлы. Ӕмӕ фыцын хорз зонӕм цы у, фӕлӕ сурын та цы у. Науи ацы сурынимӕ, ома кӕй нӕй, уыимӕ арӕх фембӕлӕм. Зӕгъӕм, къухнийы бадыс мӕ дӕ бинонтӕй кӕмӕндӕр дзурыс, фысгӕ не скодтон, фӕлӕ уӕд цы скодтай, мӕнӕ йӕ сковородкӕйы йӕ цинаг куыстай. Мӕ ӕрхъуыдыджындӕр чи у, уыдон афтӕ фӕзӕгъынц, сурвыхӕй скодтон, ома йӕ сфыхтон, фӕлӕ нӕ донӕй. Ацы терминӕн, ома жаритӕн та афтӕмӕй ис ироны ӕвзаджы йӕхи ном, сурын комкоммӕ уый амоны. Куырдтым ӕмӕ ӕнӕсы фосы нывонд кӕнын. Куырдтым ӕмӕ ӕнӕсы дӕр цымыдис сты дыууӕ дӕр. Ӕнӕсы фос, ну, ӕнӕсы, ома ӕнӕсыкъа фос. Фӕлӕ цымыдисагдӕр у иннӕ термин куырдтым, ома уырыссагау ис зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, куыд куци, ӕнӕкъӕдзил. Ам та горӕты цӕрджытӕм дӕр арӕх вӕййы къӕбылатӕ, куыйтӕ, чидӕртӕ дарынц ӕмӕ къӕбылатӕн арӕх сӕ къӕдзил акъуырынц. Уӕд ацы термины сӕр бахъӕуид, зӕгъӕм, мӕ къӕбылайӕн къӕдзил нӕй, нӕ къӕдзил къӕбыла бӕсты зӕгъӕн ис куырддым къӕбыла, ома йӕ дымӕг у къуырд. Хойрагмӕ карды кӕнӕ ӕндӕр цыргъаджы фындзӕй ӕвналын, джиуын. Ома карды фындзӕй ӕвналын, уый бирӕтӕ зонынц, нӕй. Мӕ ма дзы бафтыдта джиуын дӕр. Джиуын цы у? Зӕгъӕм, исчи цалцӕг кӕны йӕ фатер, мӕ дзуры йе мбалӕн. Сцалцӕг ӕй кодтон, фӕлӕ ма мӕм фӕнды къулы астӕу Уастырджийы сурӕт кӕнӕ Къостайы сурӕт ӕрцауындзын. Мӕ мадрел райстон ме Мӕ йын сакуыста ӕмӕ фӕхуынкъ ӕй кодтон. Ӕмӕ уыцы термин сверлить иронау хуыйны джиуын. Ам дӕр ома, дам, кувинаджы нӕй карды фындзӕй джиуын, здухынӕй, фӕлӕ комкоммӕ сверлить джиуын хорз у. Ам ма ис, зӕгъӕн, джиуынӕй ис ӕндӕр терминтӕ дӕр рахӕссын. Зӕгъӕм, кӕд сверлить у джиуын, уӕд сверло та уыдзӕн джиуӕн. Уый дӕр уӕрӕхдӕр кӕны ӕвзаджы авналӕнтӕ. Йӕ уӕлӕ лӕууын кӕнӕ бадын, къухы саггомӕ йӕ исын. Къухы саггомӕ исын цы у? Равдисынӕй ӕнцондӕр уыдзӕн, ӕз дӕр мӕхӕдӕг ӕвзаг афтӕ хорз нӕ зонын, цӕмӕй уын дзургӕ ракӕнон. Ома дыууӕ ӕнгуылдзӕй ӕрӕлхъивын, ме афтӕмӕй исын кӕнӕ дӕттын. Ӕнӕуи цӕмӕ у, ай ӕнӕгъдау уый нӕ зонын, фӕлӕ куыддӕр алы адӕймаг дӕр ӕмбары иу хъуыддаг, дын исты армӕй йыл хӕцгӕ радтой ӕнгуылдзтӕй, иннӕрдыгӕй та дын мӕнӕ афтӕ дыууӕ ӕнгуылдзы астӕу балхъивгӕй дӕттын. Цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, цыма дӕ куыддӕр ныллӕгдӕр кӕны, ӕнӕрвӕссонӕй дӕм кӕсы, ӕмӕ саггомӕй исын амоны, мӕнӕ афтӕмӕй исын. Саггом у, ома, дыууӕ ӕнгуылдзы астӕу тыгъдад. Саггом ис, зӕгъӕн, ӕрмӕст ӕнгуылдзты тыххӕй нӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, ис ахӕм бӕлӕстӕ дӕр. Иу хъӕдӕй дыууӕ хъӕды чи фесты ӕмӕ сӕ астӕу стӕй комкоммӕ уыцы фӕкъӕдз хуыйнынц саггом. Удхъуаг сахъат адӕймагӕн йӕ сахъатдзинадыл бахудын, фидисын ӕй бакӕнын. Удхъуагмӕ сахъат. Арӕхдӕр зӕгъиккой сахъат. Къоста та сӕ удхъуагмӕ сахъат фӕдих кодта. Ӕвӕццӕгӕн, удхъуаг, ома сӕрӕй гыццыл хъуаг, сахъат та буарӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ растдӕр уыдзӕн, уый тыххӕй ма ныр мах нӕ царды сахъат хонӕм сӕ дыууӕты дӕр. Сахъат у, ома ис бамбарӕн, сӕрӕй гыццыл у сахъат, сахъат у ӕмӕ буарӕй у сахъат, сӕнкъул кӕнӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ кӕд сахъат алчидӕр зонынц, уӕд удхъуаг арӕх нӕ фехъусдзӕн, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ куы фӕхицӕн кӕниккам, удхъуаг мӕ сахъат, уӕд хуыздӕр уаид, уый тыххӕй мӕ уайтагъддӕр адӕймаг ӕмбарид, цӕй кой цӕуы. Уый алы ныййарӕгӕн дӕр ӕрдзы ӕмӕ ӕхсӕнады раз йӕ уӕз хӕс у. Уӕз, уӕз дӕр хорз термин у, нӕ йӕ зӕгъӕм, нӕ зонӕм, священный, святой, фӕлӕ дзы фылдӕр пайда кӕнӕм комкоммӕ куывды хъуыддӕгты. Ацы уӕз разӕфтуан ис бирӕ ирон зӕдты мӕ дауджыты раз, зӕгъӕм, Уастырджийӕн дӕр уыцы уӕзы фыццаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ дзы ис комкоммӕ хуымӕтӕгдӕр ӕвзаджы дӕр пайда кӕнын хъуамӕ. Фынгыл ма лӕууай уацамонгӕимӕ, бӕгӕныимӕ, цӕмӕй уазӕй спайда кӕнай. Ам Къоста ӕхсӕнады раз йӕ уаз хӕс у дзуромӕ уырыссагау священный долг цӕмӕй зӕгъиккам, уый ма дзы ис афтӕ дӕр пайда кӕнӕн, ӕмӕ ӕвзаджы авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн. Ацы цалдӕр дӕнцӕгыл равдыстон Хӕутаты Къостайы ӕвзаджы хъӕздыгдзинад. Чи бацымыдис, уый комкоммӕ уӕздандзинады гуырӕнтӕ ӕххӕстӕй бакӕсӕд, кӕд ӕй чиныджы хуызон не ссардзыстут, уӕд уын бынӕй ӕрвитӕн ныууадздзыстӕм электронон библиотекӕ бӕрзӕфцӕгӕй йӕ цӕмӕй равгӕнат ӕмӕ электронон фӕрӕзты руаджы йӕ бакӕсат, ӕз та уал мӕ хӕлар дӕуӕн зӕгъын хӕрзбон, дзӕбӕх ут нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.